tei kaisa belai khe khariok ma singsa koktoma chwng o hasakao achaio buma bufa songni hamjakma khairokma dut charjakma phwrwngjakmani tini bebangno bongni kolmani tumuno charaiba sajajak phano achaidi je bumani bai pusijago bo a bumani kokno mano ki ama kena torei logoi charai ki phaio jotono o charaiba satormai bakhano buma bo chao nungo logo toro yaba chung jotono achai khang keno chao toro swkango siwo rwngo mano borok nginai o swngchar kathang tongna bagui fight khlailaio buibe bujakhe tokjakhe nasiljakhe silingjakhe abo ani chaya kwrui ni phungna bagui chaitoklaio tai chaya tumuno ui thangkha khebo nakar sanai ang bwskango agonani moso hunoi chungta yaba chung tini langmano mothangmani thangthanio kwbangma jagao tini khem phaio a khemno mothangnarmani bagui barja sakni tongma bai baksano buwa bufarokni tongo yaba nargui manjabo onglai amo haino asomsa kaisa nukhung kwchang kaham kwrwngkhe tonglaijamani bufabo chakri khai tongjakmani phujio yaba asomsa kherang kokma hai ke asomsa patimung patikha tarai khoroksa class 5 o pori tongjakmani 11 bosorni Rosni Debbarma Belbari Radadas Parani Ratan Debbarmani basajak petar bosu ge hini mandrok okra hikake madebirikha ge obai keno langmano mothangi tongjakmani yaba asomsa mia esko ko tayo dol baksa pokiro tui tuku nani nei tukulai pruono dol rok nu ko tui kalmano gui kaslai cirik mokorong laimani olo tamini borok rok kala rok yaknya kara rok thangi rok toklai ni manka mani to lengjak no haibano khereng bar hospital puja slangkha aron thijani saka doctor haibano bakha thijak ya kaisa video to mohon to man ya golo aro thijani thajaka leng laimang tai saimalaya 11 bosor umur saraibo kahamangi themani jara o jorao ok mano lam mano basak kaham e omhairok no kamajagi borro orda tongsiba abo jese bongni abhani ngata jai mia diponia koktoma olo sarigo hongkakai video tlangke sarigo to video postmortem khaya or kasinor bujinar baji 4টা ni pore jekono 4:30 ni pore jekono thijlang khake postmortem khaya or jibini staff rok tamni no borogabo ডাক্তার আতাই মুখটাকে খাইয়া নেই বড় খাও যে মিয়া খাইমালিয়া তিনি সে 2টা 2:30 সময়কে আকতি সকালছি যে ভাগ্যের নির্মম পরিহাস নিজাগো কালিখা হামিয়া ইনফরগে চংক্রেক বদক চং নিমা হাই যে অবাহিকে লাংমা সাতলাংজনে নাখা যে বরক খারনা বাগৈ মাথাঙ্গানি তার বই খারওই টনই ফরিওই langmao sungcharo godalei tongmani jorao asumsa bumabo nogo dugan dogo tongo nokhung samung tongo itcha mo klisani bagi tongma jorao no amake thik thoma bai brake kha khamjaka bo Ratan Debbarma sudinao yakoi phaimani kablemang lenglai jaga bai kaisa halo a jorao pini sarigo thangai okothi naikha kharwa yafarikha tai pati monoti keri naikha amtani MDC Jiten Debbarma Sulo Mandai Polimpurni tongkhalau jiwa agini MDC Ganesh Debbarma tongkha agini Yen Chandra Damo iko Jamatia Chandrodoi Jamatia Chandrodoi Rupini ye borok thangai thairmon yafarika ye borok khorsan langma asuk baja pai thangnai asuk bosor 11 bosor dasar basano pusi torman logmani o salo nugna bagi ja pusikana অবনতি তমুনো যতন হজাকনানি কাকে প্লিজ রাইরগনো তুই ফেনাফা নংসুই বরনো সিমিতু করনা তার হজাদি অখরা বরক লগিও তংজাদি তমুনো রাইরগনো তো কোয়ানো খাঙ্কে রিফেগি সিক্রিবি পানো তাকু কুদি হিমা মানামা খাইনাই ইয়াংকে তাবুনি চেরক আগিনি চেরক খাই ইংমায়া ইয়াকুয়া কারাকি মায়া তাবুং খাসে জরা সালাইজাগো তাবুং নমুও পিছা নরম ফাইবেকা ফান কমুং বাইকা abon bagi agin hai tei yogi manai joto borok manja joto borok samanya aboni joto no khojak tongna ningtung iyo ta tu kurubaji cererok dol kutu kumanoke reklaipan rohbai jadi abo
beranani le katiwana taklai khebo tiyo kolok mani isalia balai khek abangma sorkari bakati am hai bera tu baru ni pano abo jotan tali kau thaya abo kepalo matai kai kaklaya nango ni ma hai abo bui khairuma nango kai sabkeman ya abo hai khraje tongke no hodama tongnai abo hai pati mungno rani ni o pati mungni kisa mangpe rok nai mani bisuti boroni timani bo khairumi nai rok ni ko belai na hambai sini media takut sono di belai ke kakam nani ko serai kelas 5 pori dong monfort school kai khana kami no je obom belbari disi radadas kami ni obo sini jago bin bo faket singmo actually age singmo year met tongmani no kai fuji jakri manai nei botabok Shillong bit posting ni sing saman ka gemia sarego khana ka je খুব অঘটনিক ঘটনা ngene jeta tiyo kulgi thiani rok tabo musangya ama ka tiyo rok ni khawini bele ke kha kam ka kai tini abon bagai jeng tini mang ka family logi no tini bui no ko sangai nai mono je sini bukhakti khai bini no khuni proti jeng kondol ajeni bagai ora saborno je matsa borno salai je thangai to thanga tabo mukhe borok jate khaksangai tonani bagai bin phala jate काम करके तो उन्हें बाकी इन बाकी ब्रेक खाई नहीं था हम भाई लाइक खा खामजा तामनि बागै हिंखै सोङाबा सिने अबेल बिसिनो दुइ नं वाटनि खलायो सोङाबा सिनि राधा दास खामि बिनि ताबुक जे गतनांनाय थैनाय बिनि दादो long time bini jiwan de bo antolik khaini thine baramana flo de bramani sop rest ni de brama ras de brama niya sangkhana ka hatat khaye je nogana ni bongni pukhirwana tiya kulagi thiyo nai bo 10 bosor class 5 pori tong mon photo school oba ke sang khobar man mani borin bagai belai ki khari singsa prai Pihak keluarga yang hawa kaki tengah apurse boy baksa tukui tengah cerai ro pihak habis tengah ni pilihan ni sama ni pore berobat jenis paling berat tengah ni khosai maba jaga ono dep apa na bono tabat tengah ni kuliah kereng bak hospital awan pore jibi terman pore awan bono haracung kanoi jen mangkat hinyanya ni mana boni bagai bupa bo sakiri kai tengah nawa pore kuji kai maba belai ki khai thisa klayom hai aham chrai khub talented chrai tamane awan bagai belai ki kha kham raja oblu naina bagai na tinara pimane obong ka rada das kha